pulen khapang ta hotai bukosong song phaiman pheke aro purbo tokse adhesive village ni bisingo kalaija tam para singamo purbo tokse kalsen purbo tokse kalichandra para ok para o song phai pheke aro sini bukuk bukuk rongomala bini belege sakhamya ngmani bosor kaisa upor ka bitongka tabok bosaibo ajui manya gurui manya ngitongo piaba khaganang luporo mosang koina mosongo narok jodisano tibrasa ngi tongkhangke tibrasa na hamjoi tongkhangke norogo abo haino bukuk rongomala no phaye khoksa hi khokni hi norogo monu chuba kangke bukuk rongomala ni sak belege hangkam hme lukuro buwan suko tebo buwan suko piaba kabang mo jora romuino mo haike tibrasa kami amsam tseno mo hai chori sakhamya rok ngi tongo piaba rang pusa krin bagi borok tini abo hai khlai kotor jaga o thangi borok treatment rok chotni naijagi manya tai rang pusa krin bagi tamo hangge abono no song koina mo songo norok chini o kok tripura tv channel ni bisi jara nok tongnai borok nobo kisa subak hangke belakino kahamnai jotoni bukhakpino tai kabang mati bara thairo gomo haino sak hamero tongi tongo gomo jaga chuba ui tongo bo abo haino norobo je chubana musumai norobo phai chuba phaiman bono tam ganadi bini tini khoroksa bo umur ingya phono bini komse kom 40-45 abo hairo bini umur kawi tongo piabo tabu osangjani yakar thana musuyangi tongo tam ke ishor dagima bai ishorne hamari bai botongai or kesang heno besai tai bihi besai tai besarok bai bo kesang tongoi chai thanani o lama number 1 sugo piaba taksu jate khono bono ishor bono thangni ni bodagiya ko ishorni narakma baino ishorni buku peplaya baino bo tabuk tong hone jang mukha khayo tamongai abun non song koina musongo jodi suno norok abo hai kabang no wansu kangke kabang mono nini ngi mono ani ngi mono sakhamya jotoni ngi mono joton lama tengsa piaba o lama tang thani sakang jotor khaganang lukorok nor kisa wansugui mo hai bukuk rongomala debul mano je sakhamyang tongpro mono kisa norok suba khangke belege hamnai tamungkai jeng phade jeng bobite se kokslai binai tabukni je o jorao je ngi tongmani nam je sakhamya rong tongmani jeng abo hairong jeng noguino darak sitak mampli nor malai pika o darak sitak mampli malai mising tinga sing tabu kokti prani ngi jeng norong no nainen ma phakya tamungkai naroni sakhamya jengjalo klai tongo tabuni ojorao nge nogo rang pusa kere nogo kere saporok ne jengkhnai peke abo tabu buskango hambo thanani taini ni busaboti be tongo thane o lamarok ni wansumung rok naharmung rok bobo hairok ni wansuk tong sagari bai gai belai ka hamkai no hamnani musungo belai ka hamkai na ani amono ji isor talang pro ang khanani musungo tamangkai ang tak lama ma jara busaboti busana ya gari thanani abo ta ang hamya higai to thani nangai thane abono takuk sang subawi jadi rang pusara kini takuk sang gitu kini jika bisa dibraja hanjama bisinti khairama bisinti coba kan daga ani ang takuk sang belai khabai khubai ke ang hamani bisingo ang hambai khama isana ang obono sama obono musungo ani kha asuk nata no sagari inga padi chambin busa tekisa kungsang koklangnai anong sagari pumoi tengtam butisan song awang bawatinyo ani tabuk ani lagi song sakam ngi tong nani musong babai omotos rai bini pasal di basa ani abang basa enggak obahai ini tahu enggak kana tini rugi hamya tanara sakari emne norok tamro khisaja non kheto jumi rotor tam girasti kai nge nor ni ka doctor tong ration card dok tam ration card APL aku nggak BPL nge norok ni kheto tong kheto keri nge norok ni je job card dok aba hair to tam nge nang tamu ni bihna hamna bagai khaganang lo korong thani norok yak kologi mana jaka coba so khoksa ni khongni he mane mano hne haine bele dongka hamne ani lagi song gai
প্রায় 1 বছর নং টকা 1 বছর পয়লা হাঙ্কাই মুলুক জাগিয়া এরপরে আপ্রুব হাঙ্কাই কিতা বুটুল সিমিং নিজং বিসিঙ্গ বুটুল মানে পরে হাঙ্কা আংবনো হিকা নিমত খুব হামিয়া দিগি হামিয়া লক্ষণ থাং মত অপারেশন খাইমা গালি হাঙ্কাই কাম কাম হাইপানো orang punya bekerja tanpa operasan kaya. Nah, ate ini langsung lemang mutongkar orang punya krim bagi sengkono operasan kaya malia. Pore hingga pray ekbos orang tangga apur kayaknya. Boysak mas, যখন 16 তারিখ hingga bina osaka hingga kotor mah hingga abu gunung jaka kesak hingga. Hingga apur hingga nyot boysak mas ni 2 tarik hingga nyot kwai ni MD Biswajit Devarman thani jeng thangka bono phunuka chikitsa kharinani bagai aro khwayo nai nai ne ngaba ajora o hangkai sakata hne motor to belai no hamya dokom hinggai nok ektari phut thangna hari di LISO thangdi LISO thangadi hinggai norok ano kai sa report ngang saka LISO thangna le ani der ang sikri or finance tabu prai 4-500 kosong thanggo hingga bo jaga angrang mane bono aro kelanggai tesana report di panyani ini ang bono saka apro ngai bo ino hingga te tam khanai norok moru bino busuk mo asuk balo bikan ngasang busuk krim bagi ni noro tei phanya pa sa khwai phanya pa sa sukti me yang ta aba hi choma ni jora hamia bagai rapusa krim bagai ni yang saka ngai del si buni hoka je kamla mang khai to nango kam kas khai to nango phanya jora kri rapusa kri kari para kri ngai bo apro kai te ta ha kri borok ba ni ngai bina logi tongnai khoroksa aro bini sembaro naikol tongnai bono naikol tongnai urugi rokno nai bono sembaro tolongai beri khoroksa sakata bini atei rugi hingkai paharo manai tong khoroksa borok nga bini thani na hari bithi bog nai kira di ninga hingga jeng khai kya purkai bithi kya paito pas 35 taka ni bo ngoriwi memoriwi hingga te apurkai jeng bithi na harka aja ka bo kasung kerungsa jaga na hari di mani apa kono pano kam dia tepsi baru abo hakai one kang kai ko prai tabung kai arai mas kai thanga je eng mane ka amne bosu balukha je puilang mane kai 1 bosor joko ka 1 bosor 3 mas hanga je tabun ro doctor ko thanga kono je pahar bona je ro je ri tong mane abong ka arai mas ngata to hamya tepsi baru ngata kai kopi bubar ha ke korma ngata bini ikat ngo ko sai phana tu dia kai ani hingga belai ang kosto belai ang ekto no tomo tama hingga ani ru hamli me yang bagai ang kosto te ko tomo hingga tabu kaisa ek sata ang kha us thanai budani hode tabu kaisa las pithi pokai boro kaisa pok to hingga 어비티 보면 비신지기 시작 동안 하이미 사마라 꼬미 동거 근데 아구나 안 로고로 먹어 안 따마하냐네 이제 버름이 카동도 제 버름이 카로마 비신데 만부터 이제도 진 부분 말아디 빠사봐 한장만 비신데 버러 카로마 비신데 안 할지 사보 이제 버름이 좀 드셔봐 한가봐 안만 야름 비신데 인가 안 대세 doktor orang pusyara pangkaiba najageman hingga tobo hingga bana je biti sime bogui dongo doktor ko ba ang taisa thangi nai me ang dongo ram pusa kore ni baga hingga tongtu te ya hain bo kha ko sto wa na cinta khai ma tongo khato si tongba wana wa tam khai hamna ni baga cinta nang bo jaga thangi hamna ni bo ta khuni thani ram pusa sanai manai doktor ok nai je mane hamna ni hine haino wanchogoi dongo 근데 이제 루코록제 주바데 루코록제 칼만데 뭐니 무슨 때 아니 무슨 때야 루코록제 칼만데 개개바 악만어 가야 한개바 악만리야 acha 뭐로 칼라바 한개바 악만
ada Acinarokno je nini je sa khaimang tongpuru je mo hai ingi tongmani taksu jorao bosor kaisani bisi ingi thanga norok je mo sa khaimang tongpuru norok kebo chuba chururi pheke panchayat na hote aba kebo da pheke kaisa motha katal ni dak songsa mo krige tipra motha angkai oboro rok angkai borok sajo hijabe borok ko ni ya phangyarang kamel kri hima haibile ngai chungbo obono motha no chungbo motha ni borok ngai tam ngai borok khatong bo yak chugya borok chungno jinno ko phaina sapaika angko khaika ngai chungno ma tebo yak kotor yak war khai chung ni na chung khatong bo yak chugyang tong bai ngai chungno ma khoksa khongnai baksa ba 50 টাকা baksa ba 100 kai chung rang kisa joma khaimani 2000 টাকা obono chung nong no klang na him phayo ne borok 2000 টাকা rang klang phaika ngai aboro bai norok kisa doctor ok naijak mangkha nga tabuk norok tei nini no hamnani hingka kai tabuk tebo khaganang lukurok je tipra sang jatana rok je maya gana rok norong poron thane bo kisa tabuk chuba churok man hingke nini sagrok tebo hamre maron nang khawan chukota ngai takubo iko ani busaro ani gana ko kolomaya sini mo thane borok okra rok bai bo kaisa be penam bo jogajog khaimala mane ya bokri khele angpang simaya hangka bithi bo manango suna nango hangka bo yaksi yagara ko tulmaya ngai ke bo phai phang jogajog khaimaya ga ang khaw song tongo isona songi to churi wo tongo tama hingai sini okra rok kaisa khapa sawi poidongoi isoda gema pisinti phana kaisa se sobai ka kaisa khamoro nang sunsa wan chuboi tongta isor ano mama ri kaisa khamoro hne ang wan chuboi jong dong khawba hamni aro hinjongo khawba jora ba asa ango ham jesa kaina isor soba kha ka ano ba ase isor bo sisnama bo sitakman ba se hamjagoi sunama ni ba ase kuni beri coba ho asu lama majaro ana botani aro hne khawa ang songo jara ba atro ongi tonta wana ma bisinto ke tasa taku okra rok no phana isa pana dai de ro ha ang je sapana ani birok na thawe ang bu khuayu ano khara ma bisinte juba de kuni khai de hne ang sani ma kham hne ang khawa atro chang tonta do bai